Jean-Luc Émile, Elodie Demon. Bonsoir à tous, merci de choisir Radio Plus et Télé Plus pour vous informer. Vous avez bien raison, on se retrouve pour une nouvelle édition donc de Au cœur de l'info. Elodie à mes côtés comme chaque mardi, bonsoir. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir à tous. Ce soir, nous recevons un homme de loi, un avocat de la famille de Soopramanien Kistnen, Rama Valayden, un des Avengers, comme ils se font appeler. Il est au front depuis bientôt 104 jours dans l'affaire Kistnen. Ancien attorney general, avocat très connu, Rama Valayden attire ces jours-ci malgré tout les foudres de certains de ses pairs en raison de cette double casquette avocat-politicien. Antoine Domingue parle même de tronquer la toge pour la jupe de politicien. Le Bar Council risque de s'attarder sur ce dossier avec un nouveau président élu, Yatin Varma, cet après-midi. Rama Valayden sera aussi sur le podium à La Louise dimanche pour le rassemblement des Avengers, rassemblement qui prend des allures de meeting politique avec une campagne donc d'affiches, avec des banderoles et une campagne de communication. Nous parlerons de tout ça avec lui, Elodie. Oui, Rama Valayden qui est sur le plateau avec nous ce soir. Avek lavoka, nou pou revinn sur bann diferan aksion legal ek sitwayenn ki bann Avengers finn antame ek pou antame. Zoom également sur le meeting ki zot pou tenir ce dimanche à La Louise, Quatre Bornes, un lieu symbolique pour ce groupe d'avocats. Zot dir ki se le dernier lieu kot finn apersevwar donc Soopramanien Kistnen avan so lamor. C'est entre autres bann laspe ki nou pou aborde ce soir dan Au cœur de l'info, 208 4999, 208 5999 pou zot bann komanter, mais aussi zot bann kestion. E mo invit zot poz également zot bann kestion lor nou live Facebook sur la page du Défi Media Group. Nou pou ansam jusqu'à 18 heures. Rama Valayden, merci de votre présence sur ce plateau ce soir. Mersi Jean-Luc, mersi Elodie, mersi tou dimoun ki pe ekout nou. Alor, mo anvi demar avek enn premie kestion par rapor a leleksion Bar Council ki fek ena lieu, nou fek tann le rezilta. Donk, le nouvo prezidan, se Yatin Varma. Li ti fas osi a enn Avengers e ti ena osi enn trwaziem kandida ki ti pe brig le pos de prezidan. Kouma ou akeyir sa rezilta la? E donk, mwa, mo ti panse ki Shakeel pou gagne. E le nouvo prezidan inn gagne, nou swet li bonn sans, bon kouraz, e nou espere osi ki fer enn travay kouma bizin, setadir an respektan vreman nou bann kod etik. E enn dan nou bann fondamantal de kod etik, se enn avoka bizin defann le drwa de la personn imenn. Sa inportan. Tou inn paret inn bliye sa. Boukou avoka, sirtou de lansienn zenerasion, bliye ke nou ena enn devwar pou defann le drwa imin. Li ekrir an nwar e blan dan nou kod etik. Sa inportan. Ena enn kantite reform a aporte. Donk la, mintnan, mo espere ki bann avoka zot ini pou fer fas a bann nouvo defi ki nou ena. Semble-t-il ki ena enn problem a se nivo la, pwiski finn ena bann kritik kanmem kont les Avengers. Kritik kont Avengers, ena plizier, bizin divize an plizier group. Kritik de ou bann per, hein, kritik de ou bann konfrer. Non, mo pa mind ki ena kritik, mo enn demokrat. Me bann kritik ki irasionel, pou servi enn term ICAC zordi. Bann kritik ki ena enn tin de zalouzi. Bann kritik ki pa fonde. Bann kritik ki, parski zot infeode avek enn parti politik. Bann kritik ki bliye ki ena dimoun inn mor. Pa enn, pa de, o minimem trwa. Kritik bliye ki ena enn mafia ki pe dirize e ki pe sem larzan ki ena amenn lamor. Kritik ki bliye kont avoka, kont momem, finn ena bann pos ki'nn mete, le corps de Rama Valayden a été retrouvé dans un champ de canne à 11 heures du soir, ki met tout lafami e tou lezot dimoun an emwa, e personn pa dir nanye parmi sa bann avoka la, li fer mwa poz boukou de kestion. Me petet zot pa'nn dir. Alor, finn ena kanmem bann priz de pozision resan de Yatin Varma. Eski, donk, nou trouv apepre so pozisionnman? Eski ou inkie par rapor o fet ki... Inkie, mwa? Difisil. Difisil. Inkie, se ki kan ou pouri. Inkie, se ki kan ou rant dan bann mers de koripsion. Inkie kan ou trouv ou dan bann tranzaksion. Me inkie, zame mo mank respe lakour. Zame. Zame mo os mo ton an kour. Zame. Inkie, zame mo'nn gagn enn rebuke ar Lakour Siprem ou ninport ki kour. Eski laprofesion azordi, donk, davoka, li divize? Nou gagn sertin ki pe dir ki bizin ki Bar Council, par exanp, defann laliberte dezom de lwa pou kapav pran pozision, dot ki pe dir zot pe tronk zot toz pou zip, anfin, Dabor, li seksis, tre seksis, venan d'enn senior de la profesion. Tre seksis. Zip. Ki pe rod dir la? Sa premie. Deziem, sa bann avoka ki pa konn listwar, ou pli danzere, pe deklar pa konn listwar. Sa bann avoka la, si zot ti pe viv dan lepok 1939, 45, nou pran, nou bliye inpe, nou al inpe dan letan avan, sou lepok fasis, ti pou deklar pa trouve kan ti ena zenosid. Pa ti pou trouv nanye ki ti pe ariv bann Zwif. Pa ti pou trouv nanye kan ti pe ena bann gran kot ti pe tortir dimoun, ti pe bril dimoun vivan. Donk, li pa posib. Avoka ena enn devwar plis ki lezot. Avoka ena enn devwar, li pret serman pou defann ledrwa. E kan nou koz ledrwa zordi, nou koz ledrwa dezimin. Nou koz human rights. E ledrwa dezimin, se dabor dignite imenn. E isi, zordi, nou gagn lamor. Eski enn sel avoka kapav dir mwa, si pa ti ena nou lekip, lekip ki mo'nn federe e ki konsiste de tou bor, de tou bor, e mo ti fer lapel avoka ki li Oranz, ki li Oranz. Si Boda, mo sir, ti avoka, ti li kit gouvernman, mo sir li kapav trouv li enn avoka parmi nou. Oranz. Bann avoka, dayer, nou kamarad Anup Goodari inn soutenir Jugnauth. Oranz, rouz, ble, ver, tou kouler ena. Tou kouler. E dayer, pena kouler, e dayer, ou pou gete. Lakestion, mo krwar, ena linanimite. Lor enn pwin, petet, ki zot pe repros zot lekip Avengers, le zour de la konparision de Yogida Sawmynaden, kan zot inn sorti dan lakour, zot inn al, donk, dan le zardin de la katedral, e la, zot finn tenir bann propo ki resanble a enn meeting politik. Non. Se lor la ki zot pe repros. Wi. Ki ou ena pou dir par rapor a sa? Sa repros la, nou'nn fer li plizier fwa. E dan lepase, finn ena plizier avoka finn fer li. Seki nou'nn fer, enn piblik inn atann, inn brav linterdiksion ki zame finn ena dan listwar de Moris. Ou gagn GIPM, ou gagn Sniper, ou gagn Special Mobile Force, ou gagn tout lafors polisier, ikonpri NSS, inn prezan an kour, inn gagn lapli, sa bann dimoun la inn brave, inn vinn la. Lapolis e sa bann dimoun la, inn vinn la, inn mouye, inn vinn la, ou le nou pa al koz ar zot? Ler nou al koz ar zot, biensir, nou bizin koze. Apel sa meeting, selwi ki tenir, kouma mo pe fer la, enn form de meeting, par milie de personn pe ekout nou la, a Moris e a letranze, setadir ladiaspora. Deziem, seki donn interview dan lapres, li osi pe koze, me li pe koz pou enn piblik. Sa piblik inn vinn zwenn nou, anvi ekout nou, anvi siport nou, siport nou parski nou pe lager pou laverite, siport nou parski lapolis ti dir sa enn swisid. Apre, se gras a nou ki trouve ki enn murder. Bon, redir bien, trouve swisid, se gras a nou. Ena dabor Sanjeev Teeluckdharry, mwa e Anup. Anup temwin, pou rapel kan nou rant dan MCIT, pe tret nou, erezman ki mo seve blan, pe tret nou avek inpe respe, erezman osi ki mo'nn gagn bann prose ozassiz, bann prose ki tou dimoun ti dir fini perdi. Donk, bizin pran mwa avek enn tipe plis legan. Ler pe pran mwa avek legan, al trouve ki mo pe dir zot kareman, se murder depi premie zour, parski nou'nn fer bann exersis d'observasion, exersis d'analiz, e apre sa ki nou ariv a lakonklizion. E tou sa, zot fini bliye enn sel kout, parski nou'nn al koz avek sertin dimoun, e nou toz inn mouye. Ena dir mwa, mo ti ena mo toz lor mo seve. Me mo pe mouye, apre mo bizin al Lakour Siprem. Mo'nn dir ziz an Kour Siprem, mo pou vini tel ler. Mo'nn rape, mo'nn ale. E se pou la ki, answit, ariv poudriyer, tou dimoun ti krwar ena alterkasion ant mwa e legroup ki ti pe veikile sa zour la, alor ki sa sete fo, pa ti ena okenn alterkasion. Donk, ki nou konteni? Eski enn kout inn gagn dan nou konteni, enn mo deplase kont lamazistra? Parski le de plas ena mazistra, ke se swa Moka, ke se swa dan landrwa, setadir kot leminis. Eski ou'nn trouv lekip d'Avengers? Nou pa nou otoproklame Avengers, se lepep ki'nn donn nou sa ki nou'nn pran le non Avengers. Se pa nou, si enn lot non, petet mo ti pou swazir enn non ki tro intelektiel, ki pou met avek nou. Donk, seki enn sel zour ou'nn trouv nou invit dimoun pou vinn Moka? Zame. Eski ou'nn trouv lagrann foul a Moka? Zame. Zame a Moka. Kifer a Port-Louis? A Port-Louis parski ena enn koler popiler. Koler popiler la, se kont ki? Se ki lazistis pa pe fer. Kifer li pa pe fer? Parski dimoun inn fini trouve. Ena enn akizasion, ena prev, ena papie, ena repons banker, ena enn madam pe dir li pa'nn travay, li'nn fer enn affidavit, li telman kler, li linpid pou tou dimoun konpran. E dimoun pe dir, kifer dan ka mo kouzin, dan ka mo frer, dan ka mo vwazin, dan ka tou dimoun arete, e sa ka la, minis la pa arete. Alor, Anup Boodhari finn rezwenn nou, donk, an studio, donk, avek ou, enn lot Avengers. Donk, mo ti anvi revinn taler la, ou pe dir ki ena rien de politik kan ou pe adres ou avek enn piblik ki'nn atann de lapli, ki'nn atann, donk, la konparision, et cetera. Me seki pe vini dimans, dimans, le rassemblement de La Louise, donk, li aparant enn meeting, Rama Valayden. Li enn gran rasanbleman pou laverite, kouma mo ti fer dan ka Amicale. Kouma ti pe fer kan lepok Sir Gaëtan ti ferme. Li pa premie. Kouma ti pe fer letan Bissoondoyal ti ferme. Eski pa vinn donn nou bann koleg rezon, an se moman, de dir ki zot pe melanz politik e drwa? Bann ki pe rod fer trouv laverite ant le kat mir de lazistis dan enn pei kot ena otan de koripsion, kot ena otan de cover-up, kot ena bann dokiman pe disparet, kot bann film de CCTV footage du Safe City pe disparet, kot kamera pe disparet, kot film, kot, mo pe dir, bann nimero telefonn du Mauritius Telecom disparet konpletman. Si zot panse pou trouv laverite an alan selman dan lakour e pa gagn soutien lopinion piblik, e lakour de zistis, li fer o non de la Repiblik. Lakour de zistis, enn kontra ki nou sign avek lepep dan listwar. Le konba, si nou pran la lozik de mezami, le konba kont lesklavaz pa ti pou gagne. E ou kone dan pei, bann dimoun ki ti vini pou reprezant bann komite abolisionis sorti Langleter vini. Sa bann dimoun la ti pouse parey kouma ena sertin dimoun rod tret nou. Nou'nn gagn Manilal Doctor. Ki ti fer ar Manilal Doctor? Avoka, so zournal tou ti rod ferme, ti pe konbat pou kapav emansipe, kapav ogmant ledrwa de bann kouli. Donk, zordi, mem afer pe deroule. Mem afer. Zisteman, ou finn dir. Mo donn enn lot exanp. Tou dimoun al get film Gandhi. Gandhi perdi kes ankour dan lakour apartheid alepok, tanto ki li fer? Li fer enn meeting. Ki li fer dan enn meeting la, Gandhi? Li bril pas. Nek al get film, se enn verite, enn verite istorik ki nou ena devan nou. Nelson Mandela, mem afer. Dan Moris, ena dimoun inn mor, zot. Al konpran, mo redir, dimoun inn mor, dimoun inn disparet, dimoun dan Bangladesh inn perdi lame, inn perdi lipie, e pe deklar depi zordi, pa kone kisannla. Zisteman, ou finn promet samdi, donk, enn seri, samdi dernie, donk, dimans, enn seri de revelasion. Seri, nou apel li seri de soz ki pou interpel konsians sak Morisienn, sak Morisien, e pou ena revelasion dan se meeting. Se pa du bluff pou gagn lafoul, sa? Pa neseser la bluff pou gagn lafoul la. Se ki tou dimoun, ou kone, se pa zordi zour ki mo angaze. Ou enn ansien politisien, ou kone kouma sa pase. Souvan nou pe anons invite sirpriz, pe anons. Donk, nou, nou dir, dan bann zafer kes la, toulezour nou anons bann soz. Kan mo ti koz eskadron, ti dir pena eskadron. Mo'nn persiste, mo dir ena eskadron. Ou rapel an 96, inn trouv eskadron. Mo'nn persiste, mo dir ena eskadron ankor. Pa dir non, pena eskadron, inn gagn zarm. E mo'nn dir ki ena zarm, ena garde dan lafore Yemen, bizin fer enn lafouy. E dan serkey, e depi zordi, pa pe rode. Koumadir fim mafia, pa pe rode. Ou kone kot sa li ete exakteman? Donk, nou donn informasion. Ser lapolis pe rod dir mwa, mem al fouye. Koumadir la, so dir mwa fer grigri. Ler mo fini fer grigri, mo fer ros ki pleur. Mo fini fer ros ki pleur, mo al tel fer. E ICAC pe repros ou ki dan enn let ki ou pe fer, donk, ICAC pe badine. ICAC pa serye. Si enn vot dan piblik a Moris, ICAC pe dir mwa mo pe prese. Me si mo vini la, zot pou dir mwa mo fer politik. Donk, anou sipoze dan sa kes, mo fer zis enn parantez. Dan sa kes, madam Kistnen, seki nou apel pou travay fiktif ouswa fos travay. Private prosecution. Ki pa'nn peye. Private prosecution. Provisional private prosecution. Sipoze nou pe rod prese, nou pe galoupe, nou pe dimann zot. E ICAC swadizan travay vit. Larzan pa peye par zot mem sa. Peye avek taxpayers' money. Me dan kes Angus Road, 9 bann ane. Donk, ou panse ki ti bizin fini interoz Leader Somila? Me si pa interoz li, e mo'nn dir, zot pe donn royal treatment, mo repet li. Ou maintenir seki ou pe dir? Enn tretman rwayal ki pe done. Parski li kapav pe insiste ki zot fer lanket an tout indepandans, pena nanye de tretman rwayal ki le minis pe gagne. E zot dir ki, zisteman, zot pran egalman not ki ou'nn dir ki le minis pe... Wi, Elodie, tretman rwayal, mo repet li, tretman rwayal kan ou fer, ou dir ou pa get figir, me selman ena dimoun kapav vinn kot ou aswar. Tretman rwayal ki dan sa ka la, si ou gagn ti planton, inn pran enn 100 roupi, 150, 1000 roupi pou enn zafer, ti pou fini vinn aret li la. Ti planton ti pou fini vinn aret li. Enn zanfan site gagn kes, fini aret li la. Napa fer katakata, napa badine, napa koz manti. Seki zot pe fer, zot pe, ofe ki pe rode la, dir nou tous lot, non. Nou tous direkteman Rama Valayden, parski limem koordonater dan lekip de seki apel Avengers. E si nou tous Rama Valayden, nou sakouy Rama Valayden, e Rama Valayden ki le, ouswa li ralanti dan so ket pou trouv laverite, ralanti dan so ket pou al zwenn temwin. Zot kone mo pe zwenn boukou temwin. E zot kone ki bann temwin fer mwa konfians. Anou pou dir ou mem afer, bann dimoun anvi zwenn mwa pou dir mwa sertin ransegnman. E sertin ransegnman, dimoun la pa le vinn de lavan. Zot pe kit sa avek mwa pou mwa mo shoulder sa responsabilite la. Aster sa responsabilite la, dimoun inn mor la. E si demin, mo pa vinn ver piblik, mo sel boukliye ki mo ena, pou mwa, pou mo bann kamarad avoka, pou bann dimoun ki donn ransegnman, pou bann dimoun ki pe ed nou, par exanp, Pile, nou gagn bann kamarad kouma Anup, Navin Anup. Tou sa bann dimoun la, mo pe met zot an danze parski sa bann kamarad la pe ed mwa. E demin aster, ki kone ki sa bann dimoun la? Navin Anup pe donn zot koudme pou... Me tou, mo'nn rod koudme partou. Parski bann dimoun ki konn bann landrwa e ki konn dimoun, se zot ki kredib pou al dir dimoun, to kone, Rama, korek sa, donn li ransegnman la, nou bizin konn laverite, nou kapav ena nou diferans politik, nou kapav ena lezot diferans, me plis inportan, nou tou imin, lor later Moris, nou bizin fer de fason ki dimoun pa tom dan bann krim touy dimoun. Ou'nn gagn bann eleman dinformasion atraver sa bann dimoun la? Sa bann dimoun la, inn ed mwa extraordinerman. Extraordinerman. Ou kone, se pou sa ki tou dimoun, mwa, mo koz avek tou dimoun, mo sey feder tou dimoun dan le but de trouv laverite. E dan mo ket pou laverite, ena fwa ou gagn, ou blese, ou bizin konn tonbe, kouma Mohamed Ali inn dir, releve, al rerod laverite la. Se sa ki nou pe rode. Alor, Anup Goolari avek nou an studio, enn de bann zenn avoka ki pe swiv ou kom votre ombre, hein. Donk, nou kapav dir, Anup Goolari, taler la, Rama Valayden ti pe dir ki ou finn fer kanpagn pou le MSM, kanpagn oranz, donk ou finn pros avek le MSM. La, nou pe koz enn kes ki... Jean-Luc, mo pa finn fer kanpagn pou MSM, sa li grav. Mo pa'nn fer kanpagn pou MSM. Mo'nn soutenir. Biensir, mo'nn soutenir. Mo'nn vot MSM, mo'nn vot Pravin, parski pa ti ena alternativ, ti ena zis Navin avek Pravin, me Navin is not the alternative. Soutenir ek fer kanpagn, mo pa krwar. Mo pa'nn fer kanpagn, non. Dan okenn, ou pa'nn dir enn dimoun ki ena Navin, ena Pravin, li bizin vot Pravin. Mo'nn dir zis mo lafami. Ah bon. Se tou, pa plis ki sa. Se tou kom. Wi, ale, pa grav. Mo akord ou sa. Alor, dan sa sitiasion la, se enn minis MSM, ke sa li konsern, ou pa malalez par rapor a sa sitiasion la, et dan Avengers, an mem tan, ou finn vot, ou soutenir, e ou pe bizin al denons pratik, e la pe dir pa pe aret li, parski pe gagn tretman rwayal, eski ou antan ki avoka, e an mem tan, celui qui a soutenu, qui a voté, eski sa poz problem? Enn avoka, li port plizier sapo. Ou pe poz mwa kestion kouma enn avoka oubien kouma enn sitwayin? Petet kouma enn sitwayin, enn sitwayin ki ti siport Pravin. Me mo pa ti siport enn Pravin ki pa ti pou fer lazistis. Ler nou'nn siport li sa ler la pou lezeleksion, nou ti konpran ki li enn dimoun drwat ki pou fer lazistis. Me la, seki pe arive. Me mo desi, mo bien disappointed par so mank de leadership. Me ki mo fer, mo kontigne swiv enn dimoun kan li pe al dan move semin? Sa ve dir ki ou nepli, mo nepli kapav soutenir li. Donk, le MSM nepli kapav kont lor sipor, se sa? Biensir, zot pa kapav kont lor mo sipor. Non, me nou pena alternativ. Ki alternativ? Kouma dir, la, si ena pou vote, mo pa kone kisa pou vote, petet pa pou vot personn. Anup Goolari e Rama Valayden, nou linvite an studio cet après-midi dans cette émission Au cœur de l'info, ou pou kapav telefone taler poz ou bann kestion, 208 4999, 208 5999, e ou pe kapav swiv li osi an Facebook Live, lor lapaz defimedia.info. Nou mark enn poz pib, nou retrouv zis apre. Cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. On vous dit tout depuis 22 ans. Le Défi Plus, le fleuron du Défi Média Group. L'incontournable journal du samedi. Au menu chaque semaine, enquêtes exclusives, révélations, controverses et scandales. Le Défi Plus, c'est aussi l'actualité vue par nos caricaturistes, des informations croustillantes avec les pages Key News et une palette de rubriques pour mieux vous informer, tout en observant une politique de neutralité par rapport aux forces politiques et au monde des affaires. Le Défi Plus, toujours à l'affût des dernières news pour informer les Mauriciens. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouez en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. De retour dans l'émission Au cœur de l'info, kot ce soir nou pe antretenir nou avek lavoka Rama Valayden, me osi Anup Goodari ki sur nou plato ce soir. Rama Valayden, samedi egalman, Ou finn dir, donk, ki le travo de lanket zidisier bizin repran o pli vit. Nou kone ki le reprezantan di DPP ti bloke oz asiz avek lafer Tetri. Kot finn arive, eski zot inn fixe lor ladat kot le travo pou repran? Wi, premierman, li bon fer ou kone ki nou ti pe dimann ki repran o pli vit, e kouma lasiz termine, parski nou konsian ki nou kamarad Niroa, e ki zwe enn tre gran rol dan set afer, e depar parski li metriz le dosie, e si ou kit sa avek enn lot dimoun, li kapav retard sa prosesis de konpreansion di dosie. E mintnan, inn fini yer, e nou pe repran mardi le 2. E mardi le 2, e nou pou repran, e pou ena bann avoka de Avengers ki pou kontign fer, swa sakenn so tour fer le rele dan set afer, parski mwa, mo pou pran dan enn gro afer oz asiz, se a mon tour det pri oz asiz. Me lafer pe repran, e sa mo salie ki pe repran. Alor, lafer pe repran e le minis pankor... Non, la, nou pe koz lanket zidisier, me la private prosecution. Provisional private prosecution, se vandredi. Vandredi. E kouma ou kone sa osi, mo finn dir, pa pou pran lanket avek le minis, pa finn pran ou fer lanket a ler ki mo pe koz ar ou, nou res, nou pe avoy enn let o komiser de polis, nou pe dir li res preske 24 er, apre pou ena kaveli, e answit pou ena la repriz de... Donk, pa pou pran. E nou ti dir li ankour. Parey kouma dan Wakashio, pe vinn badine, pou dir pou pran, apre pe zwe. Ti ena enn garanti ki ti done pou pran. Undertaking, setadir enn garanti, se enn mo ki, dapre le reprezantan, mo kamarad Tajuddin, reprezantan di biro di DPP, finn gagne avek, si mo konpran bien, le biro de lapolis. Hein, kisannla lapolis, nou espere vandredi. Eski zot pa per et sirpri ki, kan ariv dan lakour, zot fini aprann ki enn statement fini pran kouma dan le ka Pravind Jugnauth, ti al ICAC, donk personn pa ti kone. Wi, si zot ouver aswar, li petet vre. Eski zot inn al ransegn zot lor la? Parski sertin pe evok laposibilite ki enn depozision fini petet konstitie. Non, non, pa ankor pran. E kouma ou kone, e nou pe swiv sa de pre, me mo espere zot pa'nn kontourne, zot al pran li so lakaz, sa mo pa kone. Me si pou pran li dan kazern, e mo espere zot pran li dan kazern, e napa rakont zistwar al pran li so lakaz ouswa dan so biro minis, parski mo rapel ou ki mo'nn deza minis, e kot mo dir, mo ti rapel, mo ti dir ki kan zot trouv enn rasta, lapolis trouv, kouma dir, enn plant gandia anbilan, ti vinn pran lanket, ti apel mwa kazern santral pou pran sa lanket la, apre ki enn reprezantan sosiokiltirel ti fer depozision kont mwa. Donk, dan sa ka la, mo espere pa'nn al pran sa dan so biro, pa'nn al pran sa so lakaz, bizin pran li, e lemond an Moris, setadir lemond zournalistik dabor, bizin okouran. Me si ti pran li osi, bann dimoun ki mo kone o nivo de lapolis, mo ti pou et informe. Lekip Avengers. Donk, bann top ki feed... Pa bann top, bann lapolis, bann vre polisie ki anvi lazistis. Bann vre polisie ki anvi ki pei la netwaye. Bann vre polisie ki anvi bann krim detekte. Zot pe amenn bann eleman, zot pe donn... Si ena fwa kot ou panse mo ti pou ena tou sa eleman la. Mo pena enn boul kristal ki mo get ladan. Se son sa bann polisie onet, ena par milie dan sa pei la. Samem mo pa tro kontan kan zot, nou tourn koz lapolis. Lapolis pa, 80% de polisie se bann dimoun drwat. Me pe travay dan enn sistem ki pe vinn de pli an pli pouri. De pli an pli pouri. Nou tou dousman, dousman, nou pe pouri. E nou pe pouri dan lam. Nou pou gagn lokazion revinn lor law and order ek lapolis taler. Petet nou res touzour dan lafer Kistnen. Ou klian finn fer fas a seki sertin pe apel enn character assassination, avek bann video ki pe sirkile, bann foto de so tatwaz. E kouma ou klian, dan ki leta lespri li ete apre seki pe pase an se moman? Mo koz ek madam Kistnen ase regilierman, me osi mo pa telefonn li a tou ler pou fer li panike bann informasion ki nou gagne. Donk, me madam la tre, tre for. Hein, depi premie zour, mo'nn remarke ki se enn dam inpe mer kouraz, bann ki'nn fer literatir, Bertolt Brecht, e zot pou trouve, se enn pies de teat ki ti monte alepok par les 3A, si mo pa tronpe. E, me se enn gran, se enn mer kouraz. Li ena dabor, li ena enn garson. Garson la ena 16 an, me pou sibir seki li pe sibir, inkrwayab. E pou ena ankor. E ou kone, nou kone ki'nn arive. Ena sertenn soz mo pa pe dir la, me selman, kan mo'nn gagn ransegnman ki pe fer E ki ler pe ouver kazern pou pran lanket ek sertin dimoun ki enn konplo, mo ti ekrir toutswit komiser de polis e mo dir li enn konplo pe fer. Kot ena lapolis tou ladan. E la, kan nou dir zot koumsa, ena sa pe paret, e madam la inn dir li piblikman, si lapolis pe fer so travay bien, li tann dir ki ena enn posibilite, pran li pou kouma enn posibilite, ki sa foto la, li ti lor telefonn Misie Kistnen, e so telefonn inn disparet. Ou panse se par sa vwa la ki inn aksed a sa foto la? Li posib. Se ki so madam pe dir, dimwin. Wi, li posib, ouswa avan, dimoun la inn gagn li par dot mwayin, hacking, et cetera. Me eski ou, lapolis, ou'nn trouv enn mwayin, enn mwayin pou resi al kone kisannla sa? Ou pa fer li? Ou pa servi sa mwayin la? Ki ou atann, fele mo vini, mo vinn dan Radio Plus, mo dir Jean-Luc, mo dir Elodie, vwala nou pe dir a lanasion morisienn, se enn de mwayin pou gagn sa bann bandi, sa bann kriminel atros la. Sa enn. Mo donn ou enn deziem, parski ena boukou pou ena pou dimans. Mo donn ou enn let. Mo poz lakestion e li kler e net. Ena enn bouton ble ki gagne lor foto, trouv li kler, selman si ou pa anvi trouve, pa pou trouv nanye. Enn bouton ble ki sorti dan enn semiz chik, ki pa dan bouton Misie Kistnen. Li bizin enn dan bann dimoun ki'nn sarye lekor, ouswa lapersonn ki'nn tie Misie Kistnen. Lapolis pa fer lanket, pa rod li. Mo donn ou enn trwaziem, parski bliye, bizin dimoun bliye Rama Valayden, bliye sak individi, Roshi, bliye mo kamarad Sanjeev Teeluckdharry, Ruben, Anoop, kapav pa kontan nou, individielman e kolektivman. Me ekout mo bann kestion ki mo pe dir ou. Zot met enn reward, e ou kone kouma li met reward la, Jean-Luc. Li met reward la, apre ki mo'nn dimann sa, apre ki nou'nn al fer enn reynion, apre ki ti refiz, ti anvi zis zwenn mwa, mo'nn insiste. Me ou'nn trouv enn plas, ou'nn gagn kominike ki dir ou, met enn reward, pas sa toulezour, reward, telefonn enn nimero. Eski Radio Plus inn gagn kominike? Eski Le Défi inn gagn kominike? Non, dan enn konferans de pres, non, eski inn dir ou, ala, rann nou enn servis, ala enn kominike de lapolis, met sa regilierman. Eski ou'nn al dan enn stasion de polis kot inn dir ou, ala, enn som darzan pe verse, e met sa regilierman dan tou stasion lapolis, met sa bien pou tou dimoun kone? Ou rapel pou lafer, les mo dir, kan ti ena dimoun ti sove dan prizon, seki apel Bastille. Kan ti bizin pou rod a tou pri, rod Rajen Sarpati, ki fek fer laniverser so lamor, e so lamor osi ena enn pake zondorm. Eski enn moman done, ou pou rapel, enn zour pa'nn pase ki pa'nn pas dan radio, dan televizion, mete toulezour, tou seki pou donn informasion ou sel ki pou donn ransegnman pou gagn larzan, kontakte tel nimero. Dan sa ka la, ki fer? Mo donn ou zis trwa eleman pou lemoman, taler nou kontign avek lezot eleman pou ekler lapopilasion de Moris e ekler osi me konfrer, me konser ki pa tro konn le dosie, me pe komant le dosie. Nou pas a enn lot tem, Rama Valayden. Ena enn demann ki zot inn fer o komiser de polis pou obtenir lezimaz de kamera CCTV du poste de police de Beau Bassin. Nou pe koz la de lagresion mortel de Manan Fakou. Eski zot finn resevwar sa bann footage la, ou'nn gagn lokazion get li? Non. Ou finn dir osi ki ena lakamera, li anrezistre osi lavwa, donk bann son. Wi, dan sa ka la, se enn demars antan ki individi. Nou bizin separ li, hein. E lafami, e ki mo'nn zwenn dimans, lafami Fakou, e tou dimoun kone ki mo konn Manan depi lontan. Ou finn so avoka osi. Mo'nn deza so avoka. Mo konn li tre, tre bien. Wi. E kan ti rann lekor o biro Attorney General, mo ti gagn boukou de kritik, et cetera. Tou dimoun kone ki, e mo'nn touzour dir, mo ena mo defo, mo ena mo kalite. Mo kamarad Manan, Die kot li ete, gard li bien, li ena so kalite, li ena so defo. Enn so kalite, se enn fonser, pa get devan, pa get deryer, ekout gos drwat, e enn lot kalite ki li ena, se ki li ena enn gran ker, enn zenerozite de ker. Sesi pa explik sela, me mo pe donn ou, li mo devwar. Me enn afer, se kom individi avoka. Li ti vinn dan mo biro regilierman, e li kontan joke, fer boukou joke. Nou, mo mazinn bann meyer moman, kom tou dimoun. E dayer, mwa, mo pardonn tou dimoun, e mo ena enn lamour pou sak imin. Kan li rant dan stasion de Beau Bassin, enn dimoun, li gagn kout bal, li rant dan stasion de Beau Bassin. Ena enn lalwa ki mwa, mo'nn aporte, non-assistance aux personnes en danger. mo ti Attorney General. Zordi, Misie Nobin inn introdwir enn dan bann zafer korek ki Misie Nobin inn fer, hein. Pa get enn provisional kont li, get dan sa ka la. Misie Nobin, li ti introdwir enn sistem kot ou gagn video kamera, ou gagn tande osi. Mwa, mo pe dir sirtou sannla, fer nou tande. Parski an fet, zot pe dir ki lezimaz, lafason kot li ti ete, li ti sou sa kamera SafeStep e pa trouv lang la, pa permet trouve. Non, dan stasion la, zot pe rakont zistwar. Dan stasion la, zordi, bizin, ena fim la. Zot kone ki mo pe dir vre, e bann polisie de la stasion kone ki inn get zimaz la lelandime, kone mo pe dir vre. Tou zot tou kone pou mo pe dir vre. Sa rann sa piblik. Parski Manan ler rant, mo pe dir Manan, parski mo konn li Manan Fakou. Ler Manan rant dan stasion de Beau Bassin, li koze la, li ankor kapav koze. Li akonpagne ek enn lot dimoun, mo pa pou mansionn non dimoun la, pou dimoun la pa gagn okenn problem. Li koze ek lapolis. Li dir sertenn soz. E kifer sa zot pe rod dir pena nanye? Ou konpran mwa la, lamem la, ki nou bizin? Nou bizin sa plas kot inn gagn kout bal la. E ou rapel, ti pe dir sebrotinn, ti pe dir bal disel, bal fane. Wi. E ler premie zour mem, mo dir zot badinn ar dimoun, pa sa, sa. E sa plas la, pa'nn mem fer sweeping aswar. Pa'nn mem fer sweeping. Ou konn sa, mo pa kone si pa boukou dimoun konn sa plas la. Sa plas la, si ou ale, sa ler la, ena dimoun la. Answit, mintnan, ki sime li'nn fer pou al stasion? Ler li rant dan stasion, zot pa donn sa ed la. Me sa koze ki finn dir la, ou kone kan dimoun sur le choc, li koze la. Li dir kisannla inn kapav atak li. Li kapav donn deskripsion sa bann dimoun la. Lerla, ler pa gagn ed, lerla ki ale. Li, li kone ki li'nn gagne. Lapolis pa dir sa, lapolis dir ki li finn refiz led. Manti, pa'nn refize. Se fo de dir refize. Lapolis pa kapav dir pena veikil. Antan, ninport ki moman, si ena enn aksidan, lapolis kapav aret ninport veikil. Lapolis dir ki zot inn fer apel o SAMU pou vinn, pou kondwir Madam Fakou a lopital, me ki li'nn refize, se la ki li pran so loto pou li ale. Kifer nou dimande? Mo explik bien. Nou dimande parski pou gagn ler exak. Nou dimande parski la nou pou gagn ler ki ler inn telefonn SAMU. Si ou telefonn SAMU kan misie la inn fini ale, lerla ou pe al realize panga li grav, telefonn SAMU, pou ena enn trou. E tou sa bann trou la, li ve dir boukou. Alor, la, pou le moman, mo prefer. Ena otan de kestion, kouma ou pe dir, ki res poze, lapolis pa'nn reponn lor la. Non, sa enn parti. Sa parti ki nou apel sweeping, sa plas kot inn ena la. Pa finn ena. Pa posib. Ou kone Misie Dayal, ankor enn fwa la, mo fek fer enn fler a Misie Nobin. Nobin. Mo fer enn fler a Misie Dayal. Misie Dayal ti al pli lwin letan li ti komiser de polis. Misie Dayal, letan li ti komiser de polis, li ti tir bann prosedir ki kan inn servi gunshots. Ena enn bouklet sa. Me sa bouklet la an viger sa. E pa'nn swiv sa ditou. Ok. Answit, mintnan, finn ena bann lantre pou bann lapolis ki pa reflet seki inn deroule. Mo redir bien, pou personn pa get mwa wrong. Nou pa kont okenn, nou pe koz sertin polisie ki petet inn resevwar lord, fer tel lantre koumsa, fer tel lantre. E nou ena, dan sa kote la, mo pou dir lapres, mo pou dir lezot, mo ankor, mo ena boukou dobservasion, mo ankor pe fer mo prop lanket avek le mwayin de bor ki mo ena, e mo bizin fer boukou de soz anmemtan. Mo pou koz sirtou, e mo pou dir, kan mo fini, partaz dabor me zinformasion avek lafami Fakou, avek lavev, avek lanfan, avek so tifi, e avek tou dimoun, lerla apre. Donk, se enn dosie ki zot pou pran, Avengers, ou Rama Valayden sel? Mo fek dir ki sa dosie la, petet mo pou bizin gagn lasantiman. La, pou le moman, lafami inn fer mwa konfians. Ou kone, parski depar bann dosie kapav ena bann kontradiksion ou persepsion de kontradiksion. Mwa, mo redir seki mo bann lafer ki zour, donk, dan group, ena dimoun ti pe denons lefet ki ena bann gro bra ki marse. Gro bra la, sa pena problem, hein. Ou pros ar li, ou defann li dan lepase. Eski dan le group des Avengers, li pou fasil pou al pran sa dosie la? Pa ena okenn problem tan zot tou lager pou laverite. Pena okenn problem pou otan ki zot lager pou lazistis. Kan ena problem, kan ena konfli dintere, kan ena problem, se ki kan kikenn pa dir, koz inn deza paret pou enn dimoun, li rod kouver lapersonn. Donk, nou ena ase lekip, nou ena ase lintelizans pou trouv sa. E tout fami ki mo donn koudme dan bann kes parey, mo poz zot enn sel kestion. Madam, nou pe rant ladan. Me si ena informasion ki sorti, ki kapav zenn ou devan, ou bizin asim responsabilite. Parski ou pa pou kapav dir mwa sa la mo dir, sa la mo pa dir. E vwala rezon ki kan inn aksepte sa bazik la, ki nou ale. Ou pou al dimann madam Kistnen, li pou dir ou mem afer, mo'nn dir li de le premie zour, mo temwin la, e mo'nn repet sa devan lapolis osi. Ou pou dimann madam Kanakia, mem afer, laverite, pe inport si li blesan, konn laverite, ar zot tou le konn laverite ki finn arive. E trouv le vre koupab, san ki mo preziz lanket de lapolis. Mwa, mo pe dir lapolis, ki seki zot pe dir sa de dimoun la. Mo ti pou vinn a sa, zisteman. Lapolis inn aret de dimoun, e se par rapor a lagresion de Grand Baie, e a enn moman done, finn ena enn flou, par exanp, pe dir ki sa de dimoun la inn arete dan kes madam Fakoo. Okontrer, nou konpran ki finn met enn kes de tantativ, donk, de meurtre, alor ki dan ka madam Fakoo, se enn meurtre. Agresion mortel. Donk, eski zot inn konpran bien, eski se dan ka madam Fakoo sa de dimoun la inn arete, ou alor par rapor a lagresion lor parking de Grand Baie? Non, zot pe koz kareman sa kes la. Sa kes la, eski lapolis inn fer pou manage public opinion? Larepons se non. Eski lapolis bizin rant dan lozik, sann fwa la nou dir sa, pou apre nou trouv enn lot, me li pa korek sa la. Zame pran enn inosan, kol avek li enn zafer ki li pa finn fer. Ou panse ki le de ki'nn arete pena okenn lien avek sa? Mwa, valer di zour, mo konvinki ki sa de la, pa zot ki ti laba. Pa lien, ena enn lot zafer. Mo ena ankor lanket pou fer avan nou kler tou dimoun. Nou ena telefonn, nou ena pou tcheke, nou ena pou tchek zot antesedan, nou ena pou tchek eski zot kapav frekant enn rezo ki gagn fizi fasilman, eski zot deza pe, tip motosiklet ki zot veikile, eski inn deza atak dimoun, par exanp, lasenn. Nou ena tou sa la pou rode, parski fode ou ena sa lexperyans atak dimoun lor lasenn, gard motosiklet lor so balans, pran lot dimoun la, re-ale, fer bann semin ki finn fer. Lot fason, Elodie poz mwa kestion, ou kone ki depi zordi eski zot kapav montre nou ki sime inn fer par motosiklet? Eski motosiklet la kapav rant, kone kouma arive, tou dimoun get fim zordi zour. Fim la bizin rant dan side road, li rant, motosiklet la rant dan side road, li rant dan vann, apre li ale. Donk, ou panse sa, se sa senario la? Donk, malerezman, nou pena bann footage, non, aparaman, ki pe, parski pa difisil. Eski depi zordi zour, la mo ankoler avek mem bann lopozision, eski depi zordi zour zot inn dir gouvernman, donn nou enn fwa ki kamera pe travay? Koumsa nou kler. Ou'nn met kamera dan Port Louis, tou kamera dan Port Louis fonksionel. Bien bon. Demin, ou met kamera dan Rose Hill, tou kamera dan Rose Hill fonksionel. Me la, zordi, a sak fwa ki ena enn krim politik, ou ena enn souzantandi politik, ou ena enn kolorasion politik, ou ena enn kolorasion bann dimoun pwisan, be kamera pa pou marse. E pa bliye ki listwar de kamera pa marse, nou'nn gagn li resaman, tou dimoun inn kone dan lafer PMS, nou'nn trouv li dan kazern, pardon, prizon. Dan prizon de Beau Bassin e prizon La Bastille. Li pa nouvo. Finn gagn li dan bann diferan kot boukou dimoun inn blese, inn tortire. La osi, nou'nn fer enn rapor internasional. Mo pa'nn zis koze. Nou'nn fer enn rapor, e sa rapor la inn avoy la Commission Against Torture la, ki enn rapor ki'nn avoy sou lezid de la Convention Against Torture, kot le subcommittee inn dir mwa osito Covid fini pou vinn vizit Moris. Donk, ou panse ki bizin fer enn eta de lie de bann kamera ki fonksione, pa fonksione, pou ki kone? Me ti bizin fini fer lopozision, ti bizin fini dimann sa. Nou pa kapav fer travay lopozision osi. E la, zordi, mo sezi, bann la, mo espere zot pa pran li kouma enn kritik, enn kritik dan ninport kwa, me mo pe inplor zot, pa kouma mo'nn inplor zot dan kes, mo fek dir dan kes a laprizon. Si mo konpran ou, ou pa al le Non, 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 pa dir sa. A okenn moman, pa dir. A okenn moman, mo pa dir, me mo gard mo lindepandans. Mo gard mo lindepandans vizavi tou. Zot pe ale le 13 fevriye, bann Avengers? Non, non, sa pa aster, Avengers pou desid kolektivman apre le 31 ki pou fer. Alor, Elodie, mo sezi labal, parski ou fek koz zimaz, kamera, e vandredi lor nou radio, le minis Padayachy inn dir ki li finn donn so bann footage CCTV pou ed dan lanket Kanakia. Se inpe seki zot ti pe demande osi. Donk, finn ena plizier demann pou ki le minis ki abit dan larezion donn so bann footage CCTV. Eski ou'nn gagn kik reaksion apre ki sa bann zimaz la finn... Le minis inn donn sa le 28 desam, si mo pa tronpe. Wi, se Li donn sa le 28 desam, si mo pa tronpe. E donk, pou le moman, mo pa pou komant lor la. Ou kone, pou sa plas la, deza ena Safe City. Grigri, li pa difisil, tou seki mo pou dir kapav tcheke la. Ou rant laplas Grigri, ou gagn enn gro CCTV. Donk, e mwa, mo pe dir sa dimoun ki vinn delavan pe dir inn trouv misie Kanakia, li pa pe koz vre. Sa premie soz. Deziem soz, si ou al Roche qui Pleure, ou pou trouv ankor enn fwa, Roche qui Pleure, ou ena samem sa plas ki pe koze la, ou trouv enn kote lakaz de misie le minis, pa grav la, mo pe dir kot li reste tou dimoun, non, enn misie de finans ki disponib, mo panse. Donk, so lakaz isi, lot kote, ou gagn seki sant de meditasion, sant de retret pou legliz. E apre sa, ou gagn laplaz la. Answit, la osi, ou ena kamera. Ou ena kamera prive, kamera Safe City. Answit, ou ena enn ti semin ki al ver enn restoran, kot enn restoran Safe City, ki enn lot kamera, si ou pe fer sa sime la. Donk, dan tou le trwa, ou bizin ena seki nou apel bann kamera ki... Me pa'nn res secure bann zimaz la? Nanye pa fonksione. Nanye pa fonksione. De ce fait, bann zimaz ki finn rekeyir se le minis pa... Non, non, pou le minis, mo pa ankor dir nanye, mo pa pe fer. Non, sa ve dir Safe City pa fonksione. Pa fonksione. Eski bann individiel, Bann individiel, aster mo dir ou. Parski laba, si tou dimoun ki'nn trouv nou dimans kone bann dimoun dan landrwa, mo'nn gagn lasans ki mo'nn ed boukou de personn. Sindika, ONG, bann dimoun dan diferan milie. Tou sa bann dimoun la ki rann mwa servis. E ler mo fer apel dan enn rezion ki mo pe vinn dan rezion, ena enn travay ki fer alabaz, ki'nn telefone, ki lot dimoun al kontakte. Misie Pillay, par exanp, ki nou tou konn li dan Sale by Levy. Tandrayan Pillay. Tandrayan Pillay, inn al fer enn travay, inn al lakaz par lakaz. Lapolis pa'nn fer kouma nou'nn fer. Malerezman, nou, nou pena gran mwayin, lapolis inn fer dimoun per. Lapolis pe dimann nou, ah, be si ou fer bolom loulou ar dimoun, pou dir li ena problem ladan. Me kisannla pou donn ou so kamera? Kisannla pou donn ou so kamera ki pe fer ou fer? Lapel sitwayin, c'est un appel à cette générosité. Lazenerozite pa zis dan larzan. Lazenerozite vinn zenerozite d'aider son prochain en vue de trouver la vérité. Pou ki fer? Pou ki tou dimoun kapav fer zot dey e ki dan Moris nou pena bann malfra parey, e non selman malfra dan lesans ki pran disan, me selman bann malfra ki kapav fer pei la devir anba lao, parski souvan li tourne an kominalis, kasteis, rasis. Ou pe koz enn travay de fourmi, eski ou finn rekeyir bann... Me seki nou, nou'nn rekeyir. Nou'nn rekeyir boukou de soz, nou. Wi. Si bien ki lapolis dir, me kan pou gagn entel? Kouma dir, lan dernie, zot pe dimann mwa, be amenn, be sa la, zot pran mwa pou... Alor, devan otan de dosie, Anup Gondary, ou enn zenn avoka, wi, e la, nou pe tann dir enn hit list avek non bann Avengers, eski ou non lor la, ou okouran? Ki ou anvi dir par hit list, non bann Avengers? Be, ena enn hit list, il paraît, donk, dan zot lekip, zot pe dir ki ena, ki finn remet a lapolis. Ki pe dir ki pou bizin desann, donk, sa bann dimoun la, bann dimoun Avengers, parski zot sanm pe zene. Donk, eski ou kragn sa? Eski ou okouran ki si ou figir la, dan sa lalis la, omwin? Nou kone nou lavi an danze. Nou bien okouran, nou bien konsian. Misie Valayden osi bien konsian. Okontrer, mwa, mo pli per pou lavi Rama Valayden. Me selman, ki nou fer? Eski nou dir koumsa, nou kapon, nou res trankil, nou les sitiasion la dezenere koumsa, oubien nou met nou lavi an danze pou sa pei? Nou pe fer enn sakrifis. Nou pa pe met zis nou lavi an danze, nou pe met lavi nou fami an danze. Se akoz de sa ki sa bles mwa kan sertin personn dir bann zafer negatif lor travay drwat, onet ki nou pe fer dan la recherche de la vérité et de la justice. Mo bien konsian ki mo lavi an danze, me selman, ziska ler mo ankor ena kouraz pou lager pou lepei. Pa neseser zis rant dan politik pou lager pou lepei. Profesionelman, se enn experyans pou ou viv tou sela? Se enn gran lexperyans, parski avan mo ti bien interese rant dan politik. Mintnan, mo panse, be, mo kapav ed Lil Moris san ki mo rant dan lapolitik. Me kifer mo pa fer li kan mo pe gagn lokazion azordi ed lepei san ki mo rant dan politik? Mo kapav kontigne ed Lil Moris san ki mo rant dan politik. 17h52, nou mark enn poz, 208 4999, 208 5999, pou zot bann lapel apre lapoz pib. Au cœur de l'info, la suite dans quelques minutes. Vous aimez l'univers du gaming ? Découvrez ES1, la première chaîne de télévision française dédiée à l'e-sport avec Mighty. E-sport, c'est le sport électronique pour les gamers. Des compétitions, des jeux vidéo de combat, des bolides roulant à toute vitesse. Jouer en réseau ou sur console dans des salles bondées et devant des spectateurs survoltés. Désormais, avec ES1 sur la chaîne 17 de Mighty, appréciez la diffusion des tournois internationaux. Suivez des joueurs disputant des parties extraordinaires et regardez les dernières informations, les documentaires, les magazines, les reportages et regardez les diverses émissions dédiées à l'e-sport. ES1, c'est exclusivement avec Mighty. Mighty. Radio Plus, au cœur de l'info. La suite. Nou lemision avek Rama Valayden e Anup Goodari. Enn kestion ki pe, ena boukou komanter sur les réseaux sociaux zordi, lanons ki finn retrouv bann fizi. Donk, samdi, finn ena enn konferans de pres, ou antan ki avoka du groupe des Avengers, sa laktialite la, kouma ou finn viv li, kouma, ki ou lopinion lor sa bann fizi ki'nn retrouve la? Les dabor mo retourn bann dimoun dan ou prop emision. Hein? Prop emision Radio Plus ou mem, ena enn semenn, mardi dernie, nou ti koz. Wi, lavey sa. Lavey. Hein, savedir, ti fini montre le danze ki ena. E avan sa, tou dimoun kone dan Moris ki mo'nn koz eskadron. E kan nou dir lemo eskadron, nou pe koz zarm, nou pe koz arm a fe, nou pe koz bann kouma bann tazer. Me mwa, mo pa sirpri ki'nn gagne. Me selman, li posib ki'nn mete osi pou fer distraksion. Li posib osi ki enn kikenn ki dan enn gang, ouswa dan enn ansien gang, inn al kit sa laba parski inn panike. Li posib. Me selman, mwa, mo redir, nou ena bann informasion ki dan Yemen, mo redir ankor, dan lafore de Yemen. Wi, ou pe, taler ou ti pe dir ki dan lafore, ena serkey ki ena fizi. Be la selman la, mo pe donn ransegnman la depi samdi. Depi samdi, konferans de pres, avan ki gagn seki nou apel fizi, linformasion la ti fini, nou ti koumans veikil linformasion la. Me la, inn fer plizier zour, e lapolis pa mem al fouye. E ena pake plas koumsa. Sa osi, zot bizin fer apel o temwagnaz. Non, se sa, bann dimoun ki'nn inform zot de sa, bann dimoun ki'nn inform nou, bann dimoun serye. Bann dimoun inn trouve, zot inn trouv bann, bann dimoun Zot personelman, zot finn ale, sertin bann Avengers finn ale? Pou lafore de Yemen, non. Ok. Mo pa kapav al fouye, parski mo fouye la. Non, savedir ou temwagnaz ki ou pe fer la, li baze lor bann temwin okiler ki'nn trouv sa bann zarm la? Bann temwin okiler e bann temwin ki'nn dir nou sertenn soz. Eski bann dimoun la finn al fer enn depozision, lapolis? Personn pa ale fer depozision. Ou pou trouv atraver Moris kot kan inn servi arm a fe. Pa premie fwa servi arm a fe, hein. Pa premie fwa. Wi, regilierman, ena bann kout fe ki esanze. Bal inn tire lor lakaz, plizier fwa. Lapolis pa anvi kone. Lapolis pe ferm lizie, vous autres. Le pouvwar pe ferm lizie. Kestion parlmanter pena lor sa bann size la. E pou nou, ou alor, kan kestion ena, pena repons. Ena fwa pena repons, ouswa repons delayed. Donk, pena pou, zot tou pou pran, la, mo pe fer zot tou lige pou kritik mwa la. Parski mo pe kritik tou dimoun. Mo pa pe kritik tou dimoun de ker. Mo pe kritik bann kiksoz ki pa pe fonksione, pou zot tou reveye. Enn revey repiblikin ki nou pe dimande. Mwa, mo pe dimann ki tou dimoun reveye, parski nou bizin viv dan enn repiblik, seki nou apel trankil, apeze, kot dimoun nepli ena sa frayer ki ena la. E ou'nn gete la, mem ena la, dimoun pe krwar Covid. Mem ou tir Covid la, ou pou trouv apre 10 er, pei la inn mor. Sa revey repiblikin ki ou pe dir la, se inpe rol ki GREA pou amene, ki finn prezante yer. Wi, ou kone, yer, se le group GREA, group refleksion, enn group de refleksion ki pou fer osi lapratik refleksion, Emmanuel Anquetil. E se enn group ki forme lepok Wakashio. Lepok Wakashio, hein, ki li forme, e li forme dan lakaz de Sada Etwaroo, ki enn kamarad ki aktielman pa tro bien, e donk mo dir li enn gran alo, e nou'nn forme Lari Anquetil. Premie group ki mo ti deza forme isi de refleksion, ek tou bann kamarad, ti apel Group Refleksion Emmanuel Anquetil, e dan le but, parski mo tre kontan sa personaz ki apel Emmanuel Anquetil. Enn zour mo pou gagn lokazion vinn lor la, me mwa, mo rol dan group Emmanuel Anquetil, se zis mantor. Enn vre mantor, hein. Mantor o sans grek di term. Se pa o sans kouma nou fek gagne dernie tan. Donk, setadir enn relayer. Enn relayer. E donk, mo pou gagn sans rekoz lor la, mo pa le koz lor la, parski, me bien avan Avengers sa. Me selman ti bizin ki zot lans li, zot ena telman travay a fer. E lor boutey plastik, par exanp, ki pou amenn enn kanpagn, pou amenn enn kanpagn feros, e ki se bann zenn ki pou amenn sa, soutenir. Aler ki mo pe koz avek ou, zot dan vilaz de Le Morne, mo salie zot. Eski se enn renouvelman di MR? Parski nou trouv plizier, non, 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 non. Sunil Dowarkasing, par exanp, enn ansien ki finn avek ou. Tou kamarad, ou kone, parey kouma mwa, mo kamarad avek ou, si mo gagn enn ransegnman, mo pou rod enn kamarad. E kan mo pe rod dir bann dimoun inn ler pou reveye, kan mo pe trouv ki pe arive Wakashio, ou trouv koripsion. Donk, sa bann premie dimoun ki pe reveye la. Mo telefonn gos drwat bann kamarad ki avek mwa. E donk, bann kamarad la, aster mo dir li, to kone, inn ler pou, eski inn ler? Yer, Madam Chauvin dir li klerman, kan Rama inn dir nou, be, nou zwenn, nou reflesi. Li dir, sanz stasion, li dir wi, lot inn dir wi. Ena enn tipe ki mo prezan zwe enn rol de, kouma mo dir, fer tou retourne. Petet ena fwa ena nostalzi, me se pa MR. Se enn group de refleksion ki ena boukou pou reflesi, sinon li pa vo lapenn. Dakor. 208 4999, 208 5999 pou zot bann lapel. Nou pou al di kote de Triolet. Robin est avec nous. Bonsoir. Bonsoir Elodie, bonsoir Jean-Luc, bonsoir, bonsoir kamarad Rama e kamarad Anouk, e bonsoir Lil Moris, lepep, bonsoir. E Rama, mo salie ou kouraz e mo priye Die ki ou e tou lekip gagn sikse e osi fer nou trouv laverite lor fe Kistnen. Bizin gagn sa asasin la, parski li pa'nn mor koumsamem. Kan li'nn mor, se pa so nam ki ti vinn bril li, ou konpran la. Alor, lepep vreman satisfe ki enn lekip inn emerze finalman pou koumans met enn ti sistem, mekanis, kouma dir, pou vinn met lord dan sa pouritir politik de nou pei la. Dayer, se lepep mem ki'nn swazir non Avenger. Alor, li bon, mo trouv enn bon kalifikatif pou zot. Mintnan, ena enn boug, li, de la tranp de, anfin, mo dir de la tranp de Met Antoine Domingue, hein? Mo pa gagn konpran ki pozision, ki pozision ki li pe pran. Sa pozision li pran la, li pe vinn, mo pa kone, dan politik, si pe bizin ou demin, Rama. Be kot problem la ete ba you? Rantre! Pe vinn koz rob davoka, zip politik, bien indesan antouka. Kanta kamarad Yatin, mo felisit li. Li finn et nome prezidan di Bar Council, me mwa, mo ti pou remind ou, Rama, ouver enn tipe lizie, e mo pa kone, kan li ti demisione depi Parti Travayis, Lanperer Soley ti bien pran not, enn not pozitiv, li ti pran lor pozision Yatin. Alor, mo kone ou enn gran avoka, ou kone kouma pou res anzou dan sa lager la. Mo terminn lor mo pwin, mo dir kamarad Anouk, ena enn alternativ politik mintnan, Reform, ena enn lot, parti 100% sitwayin, ena Papiyon, Ashok Subron. Lontan kan ou ti pe support, mintnan ou aret support MSM, bien bon, mo salie ou pou sa. Me ena, mo pe trouve ou ena enn krint, kouma dir, pa ti ena alternativ plin, plin labous. Mersi, Robin. Mersi. Donk, ou pena okenn rezon pou pa al vote, savedir, si mo ekout Robin. Non, non, se lapopilasion ki donn nou enn persepsion ki sannla pou gagn eleksion. Dernie fwa, ti ena zis de seval ki ti pou al gagn eleksion. Nou bizin res realis. Oubien ti ena lezot dimoun ti pou al gagn eleksion. Ti ena zis de swa, de premie minis, swa Navin, swa Pravin. Se pa mwa ki desid sa. Ler mo koz ek tou dimoun, mo trouve ki, vwala, ena zis de seval ki pou al gagn eleksion. Swa pom, swa zoranz. Me mo realis, mo pa pou al gaspiy mo vot. Mo swazir enn seval ki pou al perdi. Seval trwa lapat ki ou pa'nn swazir enn seval ki pou al perdi. E mo swazir the person ki, mo vot selon mo konsians. Mo pa kapav vot Navin Ramgoolam, li inposib. Navin Ramgoolam bizin asize aster, bizin repoze. Ou lopinion pa'nn sanze? Mo lopinion pa'nn sanze. Ramgoolam, se li enn pli gran azan pou Pravin. Tan ki ena Ramgoolam, pena lopozision. Alor, Rama Valayden, kouma ou reazir par rapor a seki Robin dir? Non, bon, ou kone, dernie tan, ena fwa, mo marse pou zwenn boukou dimoun laba, mo vinn isi, nou ti lari Desforges. E sa soutien ki pe gagne la, ena fwa, mo dimann momem, eski nou pou kapav viv pou reponn a sa esperans ki ena la? Zot santi zot inpe super-ero? Non. Kouma les Avengers? Non, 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 pa mwa, zame mo santi mwa super-ero. Mo santi lepwa ki dimoun pe met lor nou latet. Me osi mo santi ki inn ler pou enn veritab operasion manipilite, me prop a tou le nivo. Tre inportan. E bann dimoun pe fer nou konfians. E sa konfians la ki li bizin zame aveg. Li zame bizin donn ninport ki ke se swa enn sek an blan. Pe inport kouma li apele. Bizin touzour enn accountability. Bizin touzour. Parski se enn kontra ki nou pe rode dimans pou ki kapav kontign fonksione. Par rapor a laspe Yatin Varma, kouma ou reponn a Robin? Mo pa pou, lor la, mo pa pou reponn. Nou les Yatin fer so prev kom prezidan. E nou gete kouma sa deroule. Ou ti al vote dayer? Mo'nn vote, mo'nn vote. Tou le lane, mo al vote. Parvez de Morcellement Saint-André, bonsoir. Allô? Parvez est avec nous, peut-être un petit problème de communication avec Parvez. Allô? Petet an atandan ki nou pran not apel, lakestion de law and order, zordi nou trouv enn lalis transfer bann polisie ki'nn sorti, donk ena boukou ki ve dir pe sibir presion dan sa lanket la. Eski ou gagn lokazion, taler ou ti pe dir ou ena bann informater o sein de lafors polisier ki dir ou lasitiasion de travay difisil. Bann polisie ki pe travay lor sa dosie la, eski zot ena enn proteksion? Non. Zot ninport ki ler zot kapav transfere. Misie Kowlessar ki ti koz avek nou, nou partaz enn ransegnman, enn dimoun tre intelizan, misie Kowlessar. E apre, toutswit apre, zot inn anvoy li Stanley. Zordi, ou gagn lezot dimoun pe transfere osi. Roland Debising, ankor enn fwa, se enn bon anketer, enn fin limie. Zot inn avoy li preske manze. Se pa lapremier fwa. Ler ti pe ankete lor lafer Hart, lamem soz zot inn fer li pase. Lamem soz zot inn fer li pase. E pa lwin de sela ankor, ou'nn gagn misie Thuot, ki kan pe ankete, zot met li dan enn fin fon. Brigad de jeu. Ou'nn gagn misie Monvoisin, ena enn kantite anketer, mo kapav donn enn seri de non san bles personn, zot inn fer parey avek bann dimoun ki, parski lapolis ranpli de bann eleman extraordiner. Ranpli, mo dir bien dimoun, mo zwenn zot toulezour. E zordi, ou kone ki zot pe fer? Non selman zot pe pouri pei la, zot pou rann travay avoka de la defans pli fasil. Carl de Flic en Flac, bonsoir. Allô? Wi, Carl, bonsoir. Allô, bonsoir. Kouma Rama? Korek la. Rama, bon, se pou konn mwa, twa, me anfin, depi lontan, mo soutenir twa toultan, mo abitie, mo soutenir twa, mwa. Kamarad, to kamarad kouma mo figir, to pou kone. E, Rama, mo felisit twa, Rama, sa bann travay to pe fer, sa to pe fer la, inpekab, Rama. Sa bann travay la, Rama. Mo pa panse pou ena bann lot avoka pou fer travay kouma twa to'nn fer, Rama. Parski to pe kalkile, Rama, mo'nn tande sa ki ve dir, ena enn boug inn trouve enn madam avek enn boug dan enn kat-kat, pe tripot avek kamera. Me kouma se fe-til enn dimoun pe tripot avek enn kamera, me sa bann kamera la, eski li pa branse dan kazern, li pa branse dan bann stasion, ha? Pa trouve ki enn dimoun pe brikot sa bann kamera la? Me mo trouv sa etranz, Rama, parski kouma to pe dir, tou travay ki to pe fer, bann la pe brikot sa, nou pa pe trouv verite, parski get la, mwa, zot pe koz lapolis. Get sa avoka la ti koze yer, lapenn yer li koze, nou pe tann transfer, transfer lapolis pe ale. Li koumans lanket la, bann la finn transfer li. Me kouma se fe-til sak lapolisie ki pou fer enn travay, zot pou transfer, zot pou ale, zot pou met zot dan bann lot pos. E li pa bann zafer pa lozik ditou. Mersi, Carl, nou konpran ou pwin, nou les Rama Valayden reponn. Mo panse kan mo get bann ki pe arive, bann transfer koumsa, e si pou ena bann transfer parey, e sirtou ki baze lor pa lor enn rasionel, me baze lor pinitif, parski pe rod laverite, inn ler pou organiz enn manifestasion, e mo dimann le komiser de polis rektifie, remet Roland Debising dan so plas. Mo pa'nn lord ki mo pe donn ou, me ou pe imazine kouma ou pe detrir lintegrite de lafors polisier, persepsion de lafors polisier apre seki ou'nn fer Roland Debising. Me li pa san zefe osi lor bann lanket, nespa? Pardon? Li pa san zefe osi lor bann lanket, eski sa provoke bann retar dan bann lanket? Biensir, bann retar, bann retar, e apre bann akimilasion, bann lapolis pou dir ou, se enn zafer normal dan lafors polisier ki bann transfer fer. Get le rapor Hoover. Ben, le rapor Hoover, se le rapor ki fer par le sef ziz Hoover apre lamor de John Fitzgerald Kennedy. Dan le rapor Hoover, ou trouve kan zot bizin fer cover up ki zot bouz enn dimoun. E kan ou donn enn dimoun fer enn lanket, eski ou bouz li toutswit? Kalite bet ou kapav bet kan ou donn enn dimoun enn lanket pou bouz dimoun la deswit? Swa ou bet, inkonpetan, kom sef, ouswa vremem ou gagn lord dan o, lerla ou bouz tel dimoun. Ler ti pe aret mwa. Mo pran momem, plizier fwa, ou kone, pou manifestasion, inn rod aret mwa, inn aret mwa, inn met provizionel kont mwa, partou manifestasion, la sirman zot pou rod enn zafer kont mwa. Ou pe preempt ki kapav arive? 100 %. 100 %. Ou panse pou met enn provizionel, pou ena ki kastrol ki ou pe trene? Non, non, seki si mo rakont dimoun, seki zot inn fer mwa, mo pa le sinpati. Mo pa le sinpati. Gramatin, mo'nn koz avek enn avoue, e mo'nn warn avoue la. Si mo rakonte dimans ki personel ki'nn ariv mwa, mo kone pou ena dimoun dimans. Mo kone ki mo konn koze. E mo kone kouma konvink dimoun. Si mo rakont ki lepouvwar pe fer aktielman vizavi de mwa, pou ena Se enn menas sa, Ramadan? Mo pa pe fer menas, pou ena boukou de problem. Parski dimoun pou al konpran dan ki plis pouritir nou pe viv. Profesionelman, personelman. Tout fason, tout fason. E mo dir bann dimoun la, pa fer sa. Kalme zot larder, ki zot gagn lord, parski ena boukou de soz lepep pa pou tolere. Zot pe anvizaz enn gagging order, ki zot panse ki pou ena enn gagging order pou Mwa, mo panse pou ena disi vandredi, pou ena, zot pou rod vinn avek tout sort de gagging order kont nou. Parski mo pe redir, seki mo pe dir deza sok zot la. Me si seki mo pe dir pe sok zot, seki mo pou dir dimans ki pou arive? Ou pa fer mont lezanser la, non? Lezanser deza inn fini monte. Seki mwa, mo pe dir bann dimoun, ou parey, kouma dir, ou pe get enn replay, Manchester United, Liverpool. Ou fini kone Manchester. Lakel match nil la ouswa, Non, match nil la, sete enn match pou sofe. Dakor. Alor, sa, se match la, sete match, sa dimans la, se FA Cup. E match retour osi, zis pou met enn tipe tir so kote dir, parski mo ena telman kamarad ki Liverpool, de tou bor, se bann size de konversasion ki enn tipe amenn enpe ler fre dan nou pei ki pe vinn de pli an pli difisil pou viv. Quelques grammes de douceur dans un monde de brutes. Ou ena rezon. C'est très bien dit, Jean-Luc. Jean-Luc est aussi poète. Deven de Port-Louis, bonsoir. Allô, bonsoir. Bonsoir. Wi, nou ekout ou, Deven. Bonsoir Jean-Luc, bonsoir Elodie, et bonsoir Rama, et bonsoir Anou. Bonsoir. E bon, Rama, mo pe swiv ou pou tou bann, depi sa komansman lanket de Kistnen vinn ziska zordi e nou vinn ziska Manal Fakoo, ziska tou resaman. Me enn bann ti zafer ki nou konn ou pase antan ki enn politisien, lider di parti MR. E, me sa zafer la, letan li pran Rama, enn sel zafer ki intrig mwa, se lapolitik. Mo trouv lapolitik. Sa ki fatig mwa, fason ki zot vini, e zot tou, la, mo trouv enn lider. E samdi, mo ekout ou konferans de pres, tou zafer mo swiv, hein, mo swiv li, e de A à Z, ou konferans de pres e tou. E la, ena enn lider ki dan ou parti, se lider de Reform Party, pou dir, bon, ena enn lider ki avek nou, e pa politik, me la, nou trouv lider de Reform Party, nou trouv tousala. Me mo trouv, sa, li pe koumans pran lanpler de politik, kareman. Sa, se enn zafer. Epi, deziem, se lot trik ki plis intrig mwa, se letan nou vini, lapolis vinn fer so lanket, letan nou get tou le trik de bann prev, tou sa bann zafer la vini. Me kouma se fet-il, letan nou vini, nou vinn direk lor tou sa bann zafer la, nou trouv lapolis pa bon? Nou pa kapav dir lapolis pa bon. Nou pa kapav dir lapolis, lapolis pe fer so travay, me selman la, dan enn fason ou d'une autre, nou pe rod denigre kelkepar, nou denigre sa travay bann lapolis la. Sa, se bann zafer ki vreman fatig dimoun. E la, mo tann ou, e Manan Fakou, e ou konn Manan Fakou, ou konn tou sa bann zafer. Me tou sa tan la, Manan Fakou, letan ti pe get li, ti pe get li dan lot ley, me zordi, letan nou gete, pe vini, pe jump lor sa, ou pe rod tou bann prev dan stasion, e ena tou bann prev, ena so kamera avek lavwa, avek tou bann ti trik. Me kelkepar, sa li vreman anbetan. Me mwa, mo ti pou demann ou enn zafer, bon, ou pe fer tou bann travay pro bono, right? Me li bien korek, ki se, sa fer tann bien a lorey, fer sonn bon a lorey, me selman, mwa, mo ti pou kontan si tou dimoun ti pran tou bann, preske tou bann dimoun, zot kes, ou pran tou pro bono, e la, se ti pou enn zafer ki sosial, dizon, ou pe fer. Me apre, enn lot zafer, mo pou dir, mwa, se... Ah, Deven, rapidman, nou gagn sifizaman letan, wi, wi, ok. Mwa, mo ti pou dir ou, ki ou linpresion zordi nou trouv sa gran, gran, gran viktwar zordi, setadir de la demokrasi, right, dan le zidisier, right, kot nou trouv zordi Yatin Varma finn gagne. Rama, mo ekout ou. Mersi, mersi pou lapel, Deven. Grande victoire de démocratie, e se nou asosiasion, Yatin inn gagne. Korek, e se demokrasi, e pou enn ane, avek enn travay. La, pe rod fer le lien, ouais, avek Yatin, non, pli pros du pouvwar ki, le pouvwar e ki Shakeel Mohamed, wi, wi, de lopozision. Me mo dir ou enn zafer kler. E nou kamarad Shakeel pa'nn fer kanpagn ditou. Li pa'nn fer kanpagn ditou. Donk, me sa pa minus. Ou pe dir ki Yatin finn fer kanpagn, sa. Yatin finn fer kanpagn. Inn fer enn kanpagn bien organize. Sa, li segonder mintnan, hein. Mo pa ale rant dan polemik la. Me politik, ki lapolis, me kot mo'nn dir tou lapolis pa bon? Mo'nn dir okontrer, ena enn kantite polisie. Me eski kan Mister Manan Fatou gagn problem, nou bizin fer koumadir nou pa kone? Kan dimoun inn mor, nou lav lame. Kan dimoun kouma Misie Christian... Enn replik, se ki sa ou dir la, finn dir, se enpe seki pe dir, pe fer politik, pe fer lor kadav dimoun. Wi, donk, se tro enn zafer cheap, sa. Vre kadav, sa inn fer. Si ti fer lanket kouma bizin, kot nou ete la? Si ti fer lanket depi premie zour, pe dir Mister Christian inn mor, pe fer enn lanket korekteman, me ki nou ti pou fer? Se pa mwa ki'nn al kontakte bann fami. Se pa mwa ki'nn al kontakte bann fami. Partou inn kontakte mwa. E kan dimoun kontakte mwa, ki yer dan lafer Hart, ki yer dan lafer Lampotang, ki dan lafer ki nou pran bann zafer kouma Azi, bann zafer ki'nn fini perdi davans. Kan dimoun kone pena okenn dot semin, lerla dimoun inn vinn rod mwa. Eski kan mwa mo'nn al gagn bann prev lor semin, kan mo'nn al gagn bann prev Telfair, kan nou'nn al sir plas, kan mo al zwenn bann dimoun pou koze, kifer dimoun ena konfians? Se parski nou pe rod sa bann ransegnman la. Aster politik. Nou gagn lokazion vinn la, mo ena enn kestion, mo kestion final lor la. Enn dernie lapel, Deven, Lindsay plito, de Curepipe. Bonsoir. Allô ? Oui. Allô, bonsoir. Bonsoir. Bonsoir à toutes les personnes sur le plateau, y compris les auditeurs. Merci. Eski mo kapav poz enn kestion konsernan sa de case ki ankour, konsernan... Allez-y, posez vos questions, Rama. Oui. Premierman, Misie Rama, mo enn ansien, anfin, pa koleg, me mo konn li tre, tre, tre bien a lakour. Enn lanket zidisier, nou kone ki Lakour Siprem ena priorite sir bann lakour de distrik. Me eski dan sa kad de lanket zidisier la, le DPP pa ti kapav nom enn lot SLO pou pran sa case lasiz la, dan plas pe ranplas sa, dan plas pe postpone sa lanket zidisier? E parski kan inn postpone sa, koumsi finn aret enn trin an mars la. Aster letan trin la pou repran, eski pou repran parey? Mo deziem kestion, sa case lakour Port Louis la, be kifer avoka madam Kistnen pa'nn objekte pou ki case la ranvwaye, parski zot ti kapav donn zot bann submission, e pou sa, mazistra la postpone case la sine die, an atandan ki lapolis fer zot lanket, me mo res bet kifer pa'nn les zot submit, si ou ti kapav eklersi mwa. Mersi, Lindsay, pou lintervansion. Lindsay paret bien konn lerouaz, wi, konpran lerouaz. Mo pe panse ki Lindsay, se enn ansien prosekiter. Tout à fait. Bann kamarad ki nou zwenn. Deziem kestion dabor, Eski nou ti kapav, nou ti, dayer, mo counsel dan sa kes la, kouma tou dimoun kone, e mo ti objekte. Nou ti objekte, ti ena argument, e mazistra inn donn, inn fer enn adjournment pou donn letan. Mazistra inn fer sa dan, donn tou lasans a lapolis. Se pou sa inn dir zot vinn le 29. E dat ti pe ranvwaye pou apre, e last Friday, lakour pa zwenn, exsepsionelman, inn tom dakor pou zwenn. E ki nou'nn zwenn ankor pou le 29, kan tou avoka, hein, kapav dir la, lor sa kote la, pou rod enn dat early, ke se swa nou kamarad Tajuddin du parquet, ke se swa nou kamarad Bocus e nou kamarad Goulboul e tou bann kamarad de lekip, tou inn rod enn dat early. Donk, kote bann avoka, ti ena full, full sivilite, pa ena, kouma dir, bann animozite ki depas le kad d'enn kes. E sa, mo salie. Donk, ti ena obzeksion, ti dir nou fer nou argument, e apre nou... Rapidman pou la première question. La première question, la première... Eski ti kapav ranplas, donk, eski ti ranplas parke? Wi, me mwa mem, mo pa ti pou dakor. Rezon sinp. La, ou finn dir ki parfwa li pa bizin dimoun kan li ena anket. Parski mo konsian ki nou kamarad Nirwa pe fer enn travay formidab. Tou dimoun, pena personn iranplasab. Me selman dan sa kad la, nou ti pe deza ale. Ti pou plis fer trin la tarde si nou ti gagn lot avoka. Enn mo, enn kestion ki vinn koumsa la. Lazistis, donk, boukou dimoun dir bann institision inn fini pouri, pa krwar linstitision. Ou, antan ki avoka les Avengers, dan plizier kes ki devan lakour, ou ankor krwar dan lazistis? Ou kone, mwa, mo ena, mwa pou koz enn langaz, koz mo avoka fer plezir, ABCD. Mo ena enn langaz ki petet kapav bles sertin personn dan so sansibilite, me mo panse antan ki personn krwayan, mo reponn li klerman. Ena zour, mo tre kontan de lazistis. Ena zour, mo tre desi. Mo ena mixed feeling. Parski lazistis, se pa lafer enn personn. Lazistis, se lafer de tout enn seri de personn. Ziz, mazistra, avoka, avwe, noter, oksilier de lazistis, lapolis, tousala form parti. Zot kapav dir li indepandan, rod separe, nou ale. Me tousala form parti pou donn lazistis. Ena zour, kan mo trouv ki pe ariv Madam Kistnen, inzis. Ki pe ariv Madam Kanakia, inzis. Ki pe arive bann lekor ki'nn trouve e pa pe kone kouma inn arive, inzis. Mo kapav donn enn long. E ou kone dan prizon, mo redir li zordi la. Es mo dir li lor la. Ou pran lasom total de tou le voler ki dan prizon, ki'nn kokin, pa yer, pa avantier, 10 bann ane ou azoute, pa fer kantite larzan ki pe kokin par sertin dimoun o pouvwar. Rajou de Glen Park, bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir, Rajou. Bonsoir, bonsoir, le de avoka ki sur le plateau. E, ou kone, nou pe koz lazistis, laverite, drwa de lom, defans, tousala. E, ou kone, ou tann mwa, me sirtou misie Ramabaden, ki enn gran avoka. Me, ou tann mwa, kisannla ki pou kapav met lord dan tousala? Parski nou trouve, zot tou bann ansien ki pe koz, swadizan laverite, lazistis, me nou trouv kote zot ankor la. Si omwin ti ena enn nouvo parti, sa mo ti pou dakor, mo ti pou dir wi, vremem sa bann la pou travay. Me, ala, le 13 fevriye la, zot tou pou ansam. Avoka, kouma ti pe dir, Avengers, kouma ti pe dir, tou politik, sof gouvernman. Zot fer tou pou gouvernman ale. Me gouvernman la ale, kisannla ki pou vinn la, mo de kamarad avoka? Kisannla ki pou kapav fer laverite? Kouma ti pe dir, drwa de lom. Bann gran, gran mo, tousala, sa. Wi, kisannla pou vinn etabli tousala? Mersi. Rajou, mersi boukou. Mersi, Rajou. Mersi. Ramadan, nou terminn lor la. Ben, aret dir ki drwa de lom enn gran mo. Drwa de lom, se enn drwa, se enn drwa, li pa enn gran mo. Se bazik, sa. Drwa lavi, bazik. Drwa o travay, bazik. E tout demokrasi, se kapav respekte sela. Bazik. Li bazik, sa. Selman lepep ki pa bizin pa rezigne. Si bann dirizan vinn koumsa, se bann la ena tor, 80 poursan, me nou osi lepep nou ena tor. Si nou les tou fer kouma bizin dan lanarsi, pena disiplinn, pei la non selman malprop an term koripsion, li malprop si ler ou pas dan Port Louis partou. Alor, eski bann dimoun dan Moris, Anil Goodhary, inn konpran, ou santi enn revey, ou? Mo panse wi, ena enn gran revey, parski pa zis dan Moris, diaspora depi Lostrali, Langleter, Lafrans, Belzik, Lamerik, zot tou finn reveye. Regilierman, diaspora fer bann Zoom meeting. E ler mo marse lor sime mem, mwa, mo pa konn komie dimoun vini, vinn dir mwa, mersi, ou pe fer enn bon travay. Ek ler nou marse, nou ti al Pakistan azordi, nou al bwar dite, tou dimoun inn vinn salie nou. Alor, mwa, mo konvinki ki finn ena enn revey, ek mo fer konfians bann Morisien, parski mo trouve Morisien interese ki sa pei la ameliore. Kan nou ekout Anup Goodari, seki li pe dir, Rama Lalen, eski, zisteman, sa responsabilite, taler ou ti pe koz enn responsabilite ki lor ou zepol, kan ou trouv dimoun pe felisit ou pou travay ki pe fer, sa, zot inpe persi kom vremem des Avengers, des super-héros, eski sa pa donn latantasion dan enn retour an politik? Wi, tantasion, sa travay ki ena pou fer. Se pou sa ki nou bizin resi eli nimero 19. Non, eli, ou kone, Anquetil zame inn eli. Zame inn poze mem. Bann dimoun kouma Gandhi pa'nn poze. Petet mo ena enn lanbision vizavi de listwar pli gran ki et enn politisien dan zour. Komie politisien inn pase la, pa mem konn zot nom. Kan pas lor semin, kan ou get lakey ki gagne, kan ou get lerespe ki gagne, ki kan gagn dimoun koz avek ou, zis pou dir ou mersi. Mo fek vinn dan kot emision. Ou kone kisannla inn fer mwa sot semin la? Enn madam inn blok transpor, inn blok lari pou fer mwa sot semin. Me se rezon de plis ki fier de sa bann vot la. Ki fer mwa sot semin, li dir mwa mersi, pa pou seki nou pe fer. Anou prezan temwin, mersi pou Lamikal. E donk, Lamikal osi ti enn konba. Donk, le konba, seki, selman seki soufer boukou dan le konba. Ou imazinn ou, mo dir li enn zafer, enn not personel. Ou rant lakaz tar, zour laniverser ou bann prop zanfan ou an retar, zour laniverser ou madam ou an retar, pou Lanwel ou an retar, pou le 1er zanvie ou an retar, dimoun pe zwenn nou pou donn nou ransegnman pou atake. Tou dimoun kone. E donk, nou pe fer sa sakrifis la. Se pou sa ki nou fer enn apel. Mo'nn fer apel a bann dimoun vinn donn koudme. Pou zot pran seki nou pe fer, e non pa pou les sa, koumadir, bann siper zoro ki pou pran apre desevwar ou. Ou bizin asim ou dan ou lame ou destin. Nou pa bann zoro, nou sinpleman bann serviter ki mo espere res enb dan le konba an vi de trouv laverite. Merci beaucoup, Rama Lalen, pour votre présence sur le plateau. Merci, Anup Goodari. Merci. Merci à vous, Elodie. Merci à vous, Jean-Luc. Merci à nos auditeurs également. On se retrouve la semaine prochaine pour une nouvelle émission. Bonsoir. Merci. Merci beaucoup. Au cœur de l'info. Au cœur de l'info.